Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 19 zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng ah pehzom in doawknak a sosang. Ralhrang in tlunvan in hmun hnih ah bom an thlak. Ralhrang in khualtlawng mawtaw le lawngcolhnak hmun bom an thlak ih minung 13 lenglo an thi. Ralhrang panga an thi. KIO hmunram ah hrilawknak tuah kan awi lo, tiin Colonel Naw Bu in a sim. Tamu ah raltlan pawl phuahlam in venglal pawl in Pyusawhti pawl hrang ei in ding bomnak an hawlsak. Thailand ah Myanmar rammi 100 zikte an kai. Syria ram ah minung tam tuk hmunkhat ih an phumnak thlan pakhat an hmusuak timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Falam peng ah pehzom in doawknak a sosang. Ralhrang in tlunvan in hmun hnih ah bom an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi la sal dingin Taingen le Vuibulai sin hong sotu ralhrang pawl cu Chin ralkap CNDF le an ṭuanpi pawl in nitin an rak kham ringring ruangah pehzom in doawknak a sosang ih ralhrang in tlunvan in nitin bom an thlak rero, tiah ralhmainor thuthang hram cun a sim. Mizan December ni 18 ah khan ralhrang in Falam peng Khuangli khuasung le Sumhrang Mangkheng khua karlak ah Vaiṭhawl vanzam le jet fighter in bom an thlak ih thlengthlaknak vanzam khal a zamkual rero, tiah thuhla thei si. Nitin deuhthaw in ralhrang hin vanzam an hmang ringring ih nikhat ah mal bik bom 20 lenglo in thlak. Tuisun nazi 12 hrawng khalah jet fighter in Sumhrang Mangkheng khua karlak ah veili an thlak zo ih Khuangli khuasung khalah Vaiṭhawl vanzam in voi 10 hrawng an thlak. Mipi ralkap lam thi le hriamtuar kan um lo. Cun atu khal hi thlengthlaknak vanzam in in helkual rero, tiah thuthang hram cun a sim. Tualsungmi pakhat cun mizan December ni 17 zanlam le zan nazi 9 hrawngah Khuangli khua kiang le Surbung Airport kiangah vanzam in bom an thlak. Tuizing December ni 18 khalah Khuangli khuasung an thlak ih inn ṭhenkhat a siat. Sun hrawng khalah Khuangli le Hlawnmual khua karlak ah an thlak bet, tiah media a sim thei. Taingen ihsin Falam hon pantu ralhrang pawl hi 300 hrawng an si ih Valung ihsin hramlak zin in Bualkhua ah an lut. Bualkhua ihsin Run tiva ah an suk ih Khuangli lamah an kai sal. Tu hi nitlaknak lam ihsin Falam ra luh an tum, tiah thuhla thei si. Ralhrang in khualtlawng mawtaw le lawngcolhnak hmun bom an thlak ih minung 13 lenglo an thi. Sakai ramṭhen Khin U peng sungih khualtlawng mawtaw le lawngcolhnak hmun pawl cu ralkap commission in raldonak vanzam le gyrocopter pawl hmangin bom an thlak ruangah mipi menmen mi 13 hnakih tam an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan December ni 18 sun hnu hrawngah khan ralkap commission in jet fighter pakhat le gyrocopter pathum hmangin Khin U khuapi sung bom an thlak ih bom puak ah datsi dawr a kang. Suibu Myitkyina lamzin ih hrantang driver pawl le khualtlawng mipi pawl telin kiangkap mipi pawl an thi. Tu hri ahcun ruang paruk an hmu zo ih hriamhma ngah an tam tuk ruangah mithi an pung bet lai thei. Cuvek thotho in tini sun December ni 17 khalah Khin U peng nisuahnak lam Iyauṭi tiva ih lawngcolhnak hmun pahnih khal ralkap commission in jet fighter panga hmangin bom vei 30 lenglo an thlak. Bom puak ah Manli le Sinku peng ihsin raltlanmi pasarih an thi ih hriamhma ngah mi 15 an um. Ralhrang hin mipi pawl bat hrim in nitin bom an thlak rero ruangah mipi kan ralrin tuk a ṭul, tiah ṭuanvo neitu lam cun theihternak an nei. Ralhrang panga an thi. Makui ramṭhen Nanmau peng Nanmau Saikawng lamzin ah duty ding ih ra ralhrang pawl an rak kap ih minung panga an thi, tiah Ngapima Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. Tini sun December ni 17 zanlam nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Nanmau peng thlanglam khuapi luhnak check gate thawn peng 3 hrawng ih um Nanmau Saikawng lamzin ah duty ding ih ra ralhrang pawl cu PDF pawl in bawhcia in an rak kap. Nazi 1 le minit 30 hrawng an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung panga thi in Nanmau khuapi ihsin raldo bawmtu ding ralhrang pawl an thlen ruangah PDF ṭangrual pawl dung an sip sal. Ralhrang pawl hi 17 an si. Kan mithmuh rori mi panga an thi ih a dang cu kan zingzoi lai. Nanmau peng le a kiangkap pawl ah hin kap aw thei ringring kan si ruangah mipi lam khal fimkhur tein kan um a ṭul. Ralhrang kiangah nan veivak lo ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Ngapima Guerrilla Force paralṭha pawl in an rak domi a si ih thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. KIO hmunram ah hrilawknak tuah kan awi lo, tiin Colonel Naw Bu in a sim. Kachin ralkap KIO cun ralhrang ih tuah dingmi rampi hrilawknak cu kan cohlang lo ih kan ram sung khalah tuah kan awi lo ding, tiah KIO, KIA thuphuangtu Colonel Naw Bu in a sim. Ralhrang cun December ni 28 ihsin hrilawknak tuah thawk an tum ih hmaikum January thla tiang ṭum thum in tuah tum an si. Hrilawknak thawn pehpar in KIO, KIA cun kan cohlang lo lawlaw a si. Ziangtik hmanah kan dinpi lo ding. Kan control area khalah hrilawknak tuah kan awi lo ding. Tufang ah hin KIA cun Kachin ramkulh sungih ralhrang camp pawl kan kap rero lai. A hleice in Bamaw ah hin doawknak sosang ringring ih ralhrang lam khal in hmunram in nor rero. Nitin an kap aw ringring ih ralhrang lam cun tlunlam le hnuai lam ihsin hmai nor an tum rero. Kannih Kachin ah cun nitin doawknak a um. Bamaw lamah tla cun nitin rori in an kap aw. Ralhrang pawl khal in an sun zomi pawl lakkir sal an tum ih hmunram in rak nor rero vekin vanzam le ralthuampi pawl khal nasa tukin an hmang. Khawnglanphu lam khalah doawknak a um. Kannih cun mah le mah hum aw in kan rak kap. Kanmah lam in ralhmai kan nor lo. Ralhrang le an kut hnuai Pyithu Sit pawl in ralhmai in nor rero ruangah kan rak khammi a si. Kachin ramkulh zate ah ral buai rero nain thuhla famkim zianghman kan dong thei hrih lo. Hmunhla deuh tla um tikah thuhla famkim thei har zet. An kap aw ringring ti bak lo cu theifiangmi kan nei lo. Asinain KIA cun kan tumtahmi cu uktu sualral pawl an hram rori ihsin cimih thluh ding hi a si, tiah Colonel Naw Bu cun a sim. Tamu ah raltlan pawl phuahhlam in venglal pawl in Pyusawhti pawl hrang ei in ding bomnak an hawlsak. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah ramri ihsin ralkiantu raltlan pawl phuahhlam in venglal pawl in Pyusawhti pawl hrang ei in ding bomnak an hawlsak, tiah raltlan pawl in an sim. Tamu peng sung ralbuai ruangah ramri um tualsungmi ṭhenkhat Tamu khuapi sungah raltlan in an um. Raltlan pawl cun venglal pawl hnenah mikhual cazin kan pe ih venglal ṭhenkhat pawl in bomnak ngah thei dingin kan lo tawlrelsak ding in ti. Venglal in innsang cazin in la ih bomnak nan ngah asile kan lo sim thei ding in ti. Mi bawmtu pawl hnen khalah kan sim ding ih bomnak kan lo dilsak ding in ti. Raltlan pawl hrang tiin bomnak tampi a lut nain veikhatte hman kan dong lo. Pyusawhti pawl kut sungah thleng thluh. In pe duh lo a si khalle ṭha tein rel mai ding. Tui an cangvaih dan cu kanmah pawl phuahhlam in Pyusawhti pawl hrang bomnak an dilsak. Mi bawmtu pawl khal in hihi nan thei a ṭul. Bomnak in pekmi hmuahhmuah pakhat hman kan dong lo. Mi bawmtu pawl in rak thei uh, tiah raltlan pakhat in Zalen Media a sim. Tamu pengkulh, Myotit peng le Khampat peng pawl ah 2023 ihsin ral a buai thawk ih tualsungmi ṭhenkhat pawl cu Tamu khuapi sungah raltlan in an um. Tuvekin venglal pawl in raltlan pawl phuahhlam in Pyusawhti pawl hrang bomnak an hawlsak ruangah raltlan ṭhenkhat pawl an lungawi lo tuk, tiah thuhla thei a si. Thailand ah Myanmar rammi 100 zikte an kai. Rambuai ruangah Thailand ram ah hnuailam zin ih lut Myanmar rammi pawl cu Thailand in an rak kai ih minung 100 zikte an kai, tiah Thailand media pawl sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Mizan December ni 18 zinglam ah khan Thailand ram Kanchanaburi pengkulh Sangkhalaburi peng sungah Phaya Tungsu lam ihsin hramlak zin ih luttu Myanmar rammi 43 an kai. Hitivek in kaih theinak cu Thailand palik pawl in hramlak an hrawh ih dan lo ih lut Myanmar rammi mipa 34 le nunau pakua an kai. Cuvek thotho in kan dung December ni 16 khalah Thailand ram Suphanburi pengkulh hramlak sungah Tachileik lam ihsin dan lo ih luttu Myanmar rammi 50 lenglo an kai. Kaimi pawl cu mipa 27, nunau 22 le nauhak pathum an tel ih Tachileik Mae Sai lilawn ihsin a langten ramri kan theinak card hmang ih lut an si. Cutawk ihsin Thailand ram sungah hnaṭuan ding hawl dingin vong luh tum an si, tiah Thailand media cun a tarlang. Syria ram ah minung tam tuk hmunkhat ih an phumnak thlan pakhat an hmusuak. Syria ram Idlib khuapi thlang ih cozah innpi hlun pakhat sungah minung tam tuk hmunkhat ih an phumnak thlan pakhat an hmusuak. Syria President hlun Assad cozah in Idlib khuapi an uk lai 2019 kum tiang rampi kilhimnak ih an hmanmi innpi sungah remṭhat hna an ṭuan rero lai, tuvekin minung tam tuk hmunkhat ih an phumnak thlan an hmuhmi a si. Hnaṭuantu pawl in innpi hnuai ih an phummi ruro pawl an hmu ih an hnaṭuan pawl khal a zaten an titawp hngal. Ṭuanvo neitu lam in tuah ṭulmi tete tuah dingin mithiam pawl an hngak lai ih innpi sungah zohman luh an awi nawn lo. Mithi ruang paziat a um ti le ziang ruangah ti khal media an sim hrih lo. Nikum kum cem zawng ah khan dothlengnak sualtu pawl in Damascus khuapi an la ih Syria President Assad cozah an hlon ngah hnu ah hin Syria ram hmun tinkim ah minung tam tuk hmun khat ih an phumnak thlanmual a mal bik 66 an hmu zo, tiah NP Thuthang cun a tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.